Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэлэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Дойду президенэ Владимир Путин Госдума бэрэссэдээтэлэ Вячеслав Володины кытта күһүҥҥү сессияҕа парламент алын палаататын үлэтин дьүүллэстэ. 38 сылга диэри Арассыыйаҕа 2 тыһыынчаттан тахса саҥа суудуна тутуллуо. Хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан Ньурба куоратыгар түөрт биир квартиралаах саҥа таас дьиэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Бүгүн оҕо балетнай оскуолатыгар бастакы саха балерината уонна педагога Ксения Посельская 101 сылыгар анаммыт кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. 2026 сылга Дыгын оонньууларын кылаан кыайыылааҕа Дьокуускайга биир хостоох квартираны таһынан 3 мөлүйүөнү уу харчынан ылыаҕа. Дойду президенэ Владимир Путин Госдума бэрэссэдээтэлэ Вячеслав Володины кытта күһүҥҥү сессияҕа парламент алын палаататын үлэтин дьүүллэстэ. Өрүттэр ааспыт күн Кремльгэ көрүстүлэр. Эмиэ бу күн Госдума түмүктүүр пленарнай мунньаҕа ыытылынна. Сааскы мунньах тохсунньу 12 күнүттэн саҕаланыахтаах. Оҥоһуу өй күнтэн күн сайдан иһэр, аны Госдума үөрэх чааһыгар туһанарга этии киллэрдэ. Чуолаан оскуолаҕа, колледжка, үрдүк үөрэх кыһаларыгар. Онуоха билим уонна үөрэх үлэтигэр оҥоһуу өйү туһаныыга чопчу быраабыла оҥоһуллан бигэргэниэ. Ону таһынан нейроситимҥэ, педагогтарга уонна преподавателлэргэ идэ таһымын үрдэтэр программалар айыллыахтара. 2038 сылга диэри Россияҕа 2 тыһыынчаттан тахса саҥа суудуна тутуллуо, итинтэн 360-угар хантараак баттанна. Маннык сыыппара суудунаны тутуу саҥардыллыбыт былааныгар суруллар. Бу сыл сэтинньи ыйынааҕы туругунан 70 хараабылга үлэҕэ көҥүл бэриллибит. Билиҥҥи туругунан өрүһүнэн, муоранан таһаҕаһы таһар 111 суудуна тутуута бигэргэннэ. Үлэ уопсай суумата 123 миллиард солкуобайга тэҥнэһэр. Республикаҕа баһылыга Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ туһаайан этиитигэр туризмы сайыннарыыга болҕомтону уурда, чуолаан урбаан ырыынагар туризм өҥөтүн хаҥатыыга. Бу сыл саҕатыгар республикаҕа туризм сайдыытын стратегията бигэргэммитэ, онуоха тустаах боппуруоска үлэни тэтимирдэргэ бырабыыталыстыбаҕа сорудах бэрилиннэ. Туризм сайдыытыгар олук уурда уонна бэйэ оҥорон таһарааччылары өйүүбүн диэн биһиэхэ биһи урбаанньыктарбытыгар төһүү күүс буолуо диэн мин эрэнэбин. Бэйэ продукциятын оҥорон таһаарарга былаана холобура тас өттүтүгэр уже үлэлэһии баар буолуо диэтэ. Онно уонна экспорт диэн буолар буолаа дии. Биһи бу бэйэбит оҥорон таһаарбыт продукциябытын уже бэйэбит эрэ испитиэр буолбакка тас дойдуларга атыылыырга көмө баар буолуо. Бу этиитин мин тус бэйэм сэҥээрэ иһиттим. Оттон кэлэр сыл Саха Республикатыгар култуура сылынан биллэрилиннэ, онон сүрүн сорук култуура уонна устуоруйа нэһилиэстибэтин үйэтитиигэ, үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдиигэ туһуланыа. Кэлиҥҥи сылларга өрөспүүбүлүкэҕэ култуура эбийиэктэрин тутуутун Ил Дархан бэлиэтээтэ. Бу кииннэр дьону-сэргэни бииргэ түмэр, айар үлэни көҕүлүүр, кэрэ эйгэтигэр сыһыарар былаһааккалар буолуохтаахтарын эттэ. А то биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев хүр балтаһылы культураһылын биллэр билиттен туох түсүрдээн үрдүбүт хүргэбит көтөҕүлүннэ. Онуттан эппиэтинэс культура үлэһиттерге биһиэхэ бука барыбытыгар, чуолаан ото библиотекаларга, тоҕо диэтэр оттон биһиэхэ Хунтаарбыт улууһугар история уонна Хунтаар улууһун хыла, Арассыыйа буоллаҕына норуоттар доҕордоһууларын хыла. Онон бу үс сыл барыта хитимнээх үлэ тахсарыгар биһиэхэ төһүү күүс буола диэн дии саныыбын уонна маннык да барыаҕа диэн эрэбиллээхпин. Сонуну салгыыбын саха ыччата дойду көмүскэлигэр сылдьара барыбытын долгутар. Ол курдук кинилэргэ, дьиэ кэргэттэригэр араас хайысхалаах көмө тохтообот. Онтон Бүлүү улууһугар көмөнү оҥорор пуун, нэһилиэктэр, араас түмсүүлэр, тэрилтэлэр бары кыттыһан күүстээх үлэни ыыталлар. Ону тиксэрэн Бүлүүттэн делегация анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр баран кэллэ. Делегацияны Бүлүү куорат баһылыга Ян Попов салайан илдьэ сырытта. Ону кытта Кыһыл Сыыр бөһүөлэгин, Чинэкэ нэһилиэгин баһылыктара уонна улуустааҕы биир кэлим диспетчерскэй сулууспа начальнига Николай Иванов кыттыыны ыллылар. Ол быһыыларта мотоцикллар, генератордар, тепловизордар, антидроновой хакердэр, ас, таҥас, конечно, таһаам үөрбүттэрэ диэн биһи буойутарбытыттан хаҥа дьыллааҕы подарок диэбит курдук убаһа этэ, тоҥ быар, бүөр, сүөһэ этэ, ону үөрэннэр көтөннөр аамай астыммыттара ол ол буолар тоҕо дьиэлэрин астара дьиэ хаһан баартын дьоҥҥо кириһилээх буолар тем более чыраах сылдьар уолтарга то уолтар стройдары боевой кыайыы биһини буол дииллэр бары онтон. Кыайыылаах өрөгөйдөөх кэлиэхпит дииллэр. Оттон уолтара ол иһин биһи бу Бүлүү улууһун делегацията ыһылга китэ тиийэбит, сүрдээбитэ туруохпут. Делегация Донецк, Луганск, Белгород, Курск, Брянск курдук куораттарга анаан тиийэн, уолаттар эрдэттэн сайаапкалаабыт баһыылкаларын, наадыйар тэриллэрин тиксэрдилэр, байыастар өссө туохха наадыйалларын туоһуластылар. Көмөнү оҥоруу уопсай суумата 8 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. Күндү биир дойдулаахтарым, көмөҕүт иһин улахан махтал, көмөҕүтүн туттум уонна Чинэкэбит үбүлүөйдээх сылынан итиистин эҕэрдэ. Бу маннык көмө оҥороргутугар бу гуманитарнай бытын туттум. Барҕа махталбын тириэрдэхпин баарабын чугас дьоммор, доҕотторбор, атастарбар. Бу курдук дойду көмүскэлигэр сылдьар байыастарга кыайыы-хотуу аргыстаах кэлэллэрин туһугар Бүлүү улууһа улахан болҕомтону уурар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү улууһа. Хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан Ньурба куоратыгар Тюрдон биир квартиралаах саҥа таас дьиэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Олохтоохторго үөрүү тосхойор бэлиэ түгэнигэр улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Өрүү Ньурбабыт улууһа, Ньурбабыт куората маннык саҥа дьиэлэринэн тутуллан өрүү күн ахсын киэркэйэ турдун! Биэс мэндиэмэннээх 41 квартиралаах 2 тыһыынчаттан тахса квадратнай метр иэннээх саҥа таас дьиэ Ньурба куоратын Убайаан микрорайонугар дэндэйдэ. Дойду таһымнаах программанан үбүлэнэр дьиэни олохтоох Масстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сыл иһигэр тутан үлэҕэ киллэрдэ. Бу дьиэҕэ үксүлэрэ 1980 сыллаахха Олимпиада буолбут сылыгар тутуллубут дьиэ олохтоохторо көстүлэр. Онон саҥа тутуу дизайнын Олимпиаданы кытары быһа ситимнээтилэр. Бу дьиэбит була фасада фиброплитанан туруордубут. Туоҕун бу тас фасадыгар бу дьиэ оннугар 1980 сыллаахха турбут дьиэ эһэмиш дьиэ турбута ол оннугар онон матыыптаамыт ити биһэми холор бу дьиэ умнуллубатын курдук фасадпытыгар эмиэ итийдик элеменнэр киллэртээн биэрдибит. Архитектурнай уот эбии туруордубут, чаһыы туруордубут. Тутуу улахан харгыһа барда. Манна уопсайа сүүстэн тахха киһи үлэлиир таһаама элбээппит. Үксэ маннааҕы тугун отоплениетын, сантехникатын барытын олохтоох уолаттар бэйэбит оҥордубут. Кэнники 5 сылга хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатынан Ньурба куоратыгар аҕыс дьиэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Судаарыстыбаттан үбүлэнэн дьон бигэ өйөбүл ылан саҥа дьиэлэнэр. Бу үлэ Ньурба улууһугар өссө да салҕанан бара туруохтаах, эһиил эмиэ тутуулар былааннанан тураллар. Кэлэр сылга уже үһү программа, өссө эһиилги сылга үс дьиэни былаанныыбыт. Аҕуортаттака квартиралаах дьиэлэри, оннуттан билигин хирин боппуруһан бартын быһаарыллан тураллар. Уонна конкурса кэтэһэбит. Маннык отон биһиги дойду президента Владимир Владимирович Путин 30 сылга сылга 2030 сылга бу программа барыахтаах. Бу дойду үрдүнэн төһөлөөх ыал бу государствоттан эргэ хаарбах туруктаах дьиэлэртэн баһаҥа үчүгэй тазия киирэллэригэр ханаабар хаҥа иннигэр бу государствоттан улахан бэлэх диибит. Ньурба куорат олохтооҕо Галина Андреева үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ үс хостоох дьиэтин күлүүһүн тутаат саҥа дьиэтин аанын маҥнайгытын арыйар. Өр күүппүт дьиэтин боруогун атыллаан, үөрүүтэ муҥура суох. Уонча сыл күүттүбүт бу дьиэ тутулларын, Буденнай уулуссаҕа благоустроенный көннөрү бу дьиэҕэ олорбуппут. Ол дьиэбит кэнники наһаа тымныйан, тымныы баа дьиэҕэ 5-6 сыл олордубут. А так бу дьиэҕэ киирэммит, оттон сылаас дьиэҕэ киирэммит дьэ чахчы үөрдүбүт. Хаҥа дьылгытын манна көрсөҕүт эргэ дьиэҕэ диэн? Хаҥа дьылбытын манна хаҥа дьиэҕэ көрсөр буоллахпыт дии. Ньурба куоратыгар ааҕан көрдөххө 2019 сылтан хас сылын аайы саҥа дьиэ дэндэйэр. Манна тус сыаллаах федеральнай бырагыраама улахан төһүү буолар. Оттон бу арыллыбыт Чусовской 8А дьиэтин олохтоохторо бу саҥа дьылларын саҥа дьиэҕэ көрсөөрү түбүгүрэллэр. Роман Саввинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Оҕо балетнай оскуолатыгар бастакы саха балерината уонна педагога Ксения Посельская 101 сылыгар анаммыт кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Кинигэ атырдьах ыйыгар сүүс ахсааннаах тираһынан тахсыбыта. Уопсайа үс чаастан турар уонна балерина айар үлэтин, олоҕун суолун туһунан матырыйааллары сырдатар. Манна кини аймахтарын, үөрэнээччилэрин, итиэннэ биир дойдулаахтарын ахтыылара киирдэ. Уратыта диэн хас биирдии кинигэ QR-кодтаах, бу көмөтүнэн ааҕааччылар кини айар үлэтин кытта сибээстээх эбии матырыйааллары кытта билсиэхтэрин сөп. Ону таһынан тэрээһиҥҥэ киниэхэ анаммыт бэйэтин хоһоонун норуот суруйааччыта Наталья Михалева сайа ааҕан иһитиннэрдэ. Бу кинигэни оҥорорго биһи хайда эрэ бу атын кинигэлэргэ майгыннаабат ураты буолуон баҕарбыппыт. Ол курдук баҕарбыт баҕабыт курдук кинигэбит ураты көстүүлээх, ураты оҥоһуулаах, сырдыгынан, кэрэнэн, чаҕылхай көстүүлэринэн Дьон умсугуйан туран ааҕы көрүөҕэ диэн ырааһы кэрэни тарҕатар кинигэ буолуо диэн биһи эрэнэбит. Уонна Дьокуускайдааҕы балетнай школа выпускниктара аан дойду габардыар тарҕанан үлэлии сылдьаллар Россия киин куораттарыгар ол картата эмиэ оҥоһулунна. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников итиэннэ тутуу, транспорт уонна дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба миниистирдэрэ үтүө санаа харыйата аһымал аахсыйаҕа кыттыстылар. Бубль гууматы эргиэн киинигэр оҕолор открыткаларын талан ылан Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри бэлэмнээтилэр. Тустаах тэрээһин үтүө үгэскэ кубулуйан сылын ахсын ыытыллар. Мин 2015 сылдаахтан эмиэ онуспун кыттабын. Онтон түгэнинэн туһанан махтаныам этэ бу коллегаларбар, бииргэ үлэлиир подведомственнай министерстволарбар бу министерстволар салайааччылара бэйэлэрэ кэлэннэр, коллегаларын кытары кэлэннэр эмиэ бу тэрээһиҥҥэ кытыннылар. Онтон мин бүгүн Ашан уонна Элина диэн оҕоҕо подарок атластым бэйэм. Онтон тугунан туһанан республика олохтоохторугар баҕарыам этэ кэлэн иһэр хаҥа дьылынан туох баар үчүгэйи, туох баар кэрэни уонна эйэлээх халлааны уонна дьолу-соргуну. Ити курдук олус элбэх нэһилиэккэ ахсынньыга Саҥа дьыллааҕы көмө аахсыы ыыталлар, үтүө санаалаах олохтоохтор харыйа тула бэлэхтэрин аҕалан туттараллар. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр маннык аахсыйа номнуо алтыс сылын тэриллэр. Аан бастаан элбэх оҕолоох ыалларга, соҕотох төрөппүттээхтэргэ көмөлөһөр буоллахтарына, билигин эбии анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоро эмиэ бааллар. Симэммит харыйаҕа оонньуур оннугар оҕо сааһын уонна аатын ыйаан суруйан илэллэр, амарах санаалаах дьон кэлэн бэйэлэрэ талан ылан сааһыгар сөптөөх бэлэҕи оҥорон аҕалаллар. Быйылгы аахсыйа бу нэдиэлэнэн түмүктэнэр. Быйыл биһиэхэ оттон сүүсчэ оҕо баар, СВО участниктарын оҕолоро. Олорго анаан тэрийдибит уонна оҕотох аҕаларга. Оннук гынан бу сүүсчэ киһи кэлэн тэрилтэ салайааччылара, ото ким оннук баҕалаах киһи кэлэн оҕолор ааттарын ылан баран бэйэтин подарогын аҕалан манна кэлэн туттарар. Бу ыарахан бириэмэҕэ оҕолор Саҥа дьыл диэн оҕолор бырааһынньыктара буолла. Ону умнубаккалар бу өйдөөннөр кэлэн бары биир киһи курдук омоҕо курдук өйдөөммүт инник оҥоробут. Бүгүн Горнай улууһугар Михаил Егоров аатынан сынньалаҥ киинигэр Саҥа дьыллааҕы дьаарбаҥка ыытылынна. Бэрдьигэстээх нэһилиэгин олохтоохторо дьаарбаҥкаҕа араас минньигэс кэһиилэри, Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри ылаары муһуннулар. Дьаарбаҥкаҕа саҥа технологиялары туһанан оҥоһуллубут сувенирдар, ас арааһа, таҥас-сап барыта баар. Олохтоохтор бэйэлэрин илиилэринэн оҥорбут оонньуурдара, киэргэллэр дьон сэҥээриитин ыллылар. Хас биирдии кэлбит киһи барыта бэйэтигэр наадалааҕы, туһалааҕы биир сиртэн буолунан ылынара олус сатабыллаах диэн бэлиэтээтилэр. Эбии үөрэхтээһин иһинэн биһиэхэ школьный бизнес-инкубатор бар. Онно бу оҕолор бэйэлэрин оҥоһуктарын оҥорон бу саҥа дьыллааҕы ярмарка таһаардылар. Бу холобура бүгүн миэхэ резиденим Андрей Александров кэллэ. Андрей, кини булла бэйэтэ бу оҥоһуктаах шоколад оҥордо уонна бокс чай оҥорон бүгүн атыытын бастакытын атылыы таҕыста. Календарь чыпчал. Дьаарбаҥкаҕа Дьокуускай куоратын уонна улуус атын нэһилиэктэрин урбаанньыттара эмиэ кэлэн кыттыыны ыллылар. Ол курдук, бэйэтигэр эбии дохуот киллэринэр Мария Максимова Мытаах нэһилиэгиттэн кэлэн дьаарбаҥкаҕа кыттыыны ылла. Барытаннан дьарыктанабын, где-то сылтан таҕыста. Дьиэбэр олорон эрэ. Билигин оҕобуна оҕобор поход олоробун. Ол кэмҥэ дьарык оҥостобун. Үөрэнэн бараммын. Араһыны корзиналар өрөбүүн, харый юбкалар өрөбүүн, чакашпойн, чарааһын бардым. Өрө хатыгын. Бу дьаарбаҥка дьиҥнээх Саҥа дьыллаах эйгэни нэһилиэнньэҕэ бэлэх уунна. Маннык тэрээһиннэр дьон санаатын көтөҕөллөр, саҥа сылга эрэллээхтик киирэргэ кыах биэрэллэр. Арсена Сивцева, Михаил Мордовской-Михута, Горнай, Бэрдьигэстээх. Спорт эйгэтигэр бүтүн дойду үрдүнэн 2025 сылтан Земский тренер программанан улуустарга тыа сиригэр үлэлиир ол курдук Хаҥалас улууһугар саҥа тренер кэллэ сиһилии Уйбаан Уйгуров кэпсиир. Покровскайга Олимпиец спорт министрэ Леонид Спиридонов аатынан тустуу саалатыгар Земский тренер российскай программаны сүүмэрдэнэн кэлбит тренер Петр Суздалов эдэркээн бөҕөстөрү көҥүл тустууга эрчийэ дьарыкты сылдьар. Оҕолор тренердэрин сорудаҕын чопчу толороллор. Манна кэлэммин онтон коллективы кытта билсэн, заллары кытары уонна нэһилиэктэри кытары уже билсэммин үлэ уже. Таҥа киһи буотах буоллаам. Иннинэн үлэ уже бара турар, оҕону буор уже аҕаламмыта. Школа директора бэйэтинэн илдьэ уже благоустроенный дьиэни булан, уже онно туохтаҕына проблема суох. Дьиэ сылаас, нормально, үлэлиир чугас, инньэ гынан оттон самое главное буоллаа дии. Инньэ гынан настроение баар, инньэ үлэлиир хамсыыр настройка баар. Тренер үлэтэ сыанан аҕаабат, ыарахан уонна уустук үлэ. Манна спорка бэриниилээх дьон күнү-дьылы аахсыбакка үлэлииллэр. Этэргэ дылы тренер үлэтэ үөрэнээччилэринэн биһирэнэр. Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ тренер Анатолий Петров санаатын маннык үллэһиннэ. Бу земскэй опыттаах киһи кэлбитэ биһи үөрэбит. Кини бэйэтэ үлэлээбит киһи тустууну билбит, тренер үлэтин билбит, тон уонна тон улахан киэн көрүүлээх-истиилээх киһи диибит. Ону уонна биһиэхэ манна кэлэн дьэ тустуубутугар көмөлөһүө дии саныыбыт. Земский тренер диэн олус наадалаах. Бу эрчиллэ сылдьар оҕолорго спортсмен уонна киһи быһыытынан үүнэн-сайдан тахсалларыгар бигэ олугу уурар дьонунан тренердэр буолаллар. Тренердэргэ болҕомто ууруллан, дойду үрдүнэн үлэлиир Земскэй тренер программа олоххо киирэн, оҕо спорда өссө сайдар суолга үктэннэ. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. 2026 сылга Дыгын оонньууларын кылаан кыайыылааҕа Дьокуускайга биир хостоох квартираны таһынан 3 мөлүйүөн уу харчынан ылыаҕа. 7 мөлүйүөн 600 тыһыынчаҕа сыаналанар саҥа квартира киин куоракка тутулла турар Город в парке дьоҕус түөлбэтигэр баар. Оттон харчынан бирииһи турнир генеральнай спонсора үбүлүө. Финалистарга сыаналаах бириистэри бэлэмнээри куорат дьаһалтата эбии спонсордары көрдүүр. Куораппыт баһылыга Евгений Николаевич эппитин курдук хайыахха наада диэн престиж үрдэтиэххэ наада диэн сыл туруорбута, например, ону биһиэттэн ону хайааммыт онну сөпсөһөн диэбит курдук инициатива киллэрбиппит, онуттан шыбаты хайаабыттара, ылыммыттара, поддержкалаабыттара. Биһи оттон тэрилтэбит 11 сыл үллүү дьабыт, именно тутуу эйгэтигэр госконтрактор даҕаны долевой строительствоны да дьарыгырабыт. Спорт өттүгэр бэйэм студенных дьаныйын, оскуола дьаныйын дьарыгырар этим. Плаваниенан, волейбол деген. Сыл аайыттан биир хайыы була национальный многоборьебытын көрөбүт. Өймөкөөн оройуонун Томтор нэһилиэгэр энтузиаст, тренер Савелий Оконешников сырдык кэриэһигэр Хапсаҕайга өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир ыытылынна. Икки күн устата спорт саалата Саха сирин 14 улууһуттан кыттааччылары түмтэ. Манна өрөспүүбүлүкэ бастыҥ спортсменнара чаҕылхай хапсыһыылары көрдөрдүлэр. Үрдээх элбэх кыттааччы кэлэн кытынна 116 участник 14 улуустан кэлэн кытыннылар. Төрдээх үчүгэй күрэхтэһии буолан ааста. Үс абсолютнай оҕордубут оҕолорго Громовайстан бэйэбит уолбут кыайан үөттэ. Этте 15 алы спор мастера Тааттата Егор Захаров, онно этте 15-тен Бүлүүттэн Николай Николаев бастаатылар. Түгэнинэн туһанан баргытыгар бу күрэхтэһиигэ кэлэн кыттыыны ылбыт Усайна тэрээһиҥҥэ көмөлөспүт дьоҥҥо махталбын тиэрдиэн баҕарабын уонна барыгытын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Таатта улууһун бастакы кулубата Өксөкүлээх Өлөксөй бииргэ төрөөбүт убайа Иван Елисеевич Кулаковскай оонньуулаах Уйбаан төрөөбүтэ 160 үбүлүөйдээх сылын түмүктүүр тэрээһини бу күннэргэ биир дойдулаахтара Дьохсоҕон нэһилиэгэр тэрийэн ыыттылар. Манна оонньуулаах Уйбаан сыдьааннара, аймахтара кыттыыны ыллылар. Таатта улууһа тэриллибит 1913 сылыгар бар дьон оонньуулаах Уйбааны бас-көс киһинэн талан улууһу салайыыга эрэли итэҕэли сүктэрбит. Бу сүгэһэри ылынан оонньуулаах Уйбаан үс сыл иһигэр улууска икки кылаастаах училищены, эмтиэкэлээх биэстэр пууннарын бырааба дьиэтин туттарбыт сирин үөлсүтүүгэ, суол оҥоһуутугар, быстар дьадаҥы дьон оҕолорун үөрэххэ сыһыарыыга үгүс үлэни ыыппыт. Дьохсоҕону кытта ыкса ситими тутар дьоһун дьоммут оонньуулаах Уйбаан сиэнэ Клара Трифоновна нэһилиэк сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын иһин бэлиэ туһааннааҕа буолла итиэннэ оонньуулаах Уйбаан хос сиэнэ Леонид Романов Дьохсоҕон нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аатын сүктэ. Атын дьоннор салайааччылар тэрилтэлэр этиилэрин хайдах курдук сыана биэрэллэрин наһаа элбэхтик иһиттим, наһаа долгуйдум, үөрдүм уонна үрдээн махтанабын. Бачча сыл буолан баран, 160 сыл буолан баран бу кэлэн аата ааттанан эрэр диэн норуота дьоно, дьон оруута нэһилиэнньэтэ хайдах курдук сөбүлүүрүн, ытыктыырын туох суол кини үлэтигэр, үлэлээбит үлэтигэр сыл сыана биэрэллэрин истэр сүрдээх долгутуулаах. Ини-бии Кулаковскайдар сиэннэрэ, сыдьааннара бу үөрүүнү үллэстэн улуу дьоммут ааттарын үйэтитэр, манна туһаайан киэҥ ис хоһоонноох үлэни ыытар, тарҕатар, чинчийэр дьоҥҥо дириҥ махталларын эттилэр. Клара Трифоновна, Дора Васильевна, Леонид Павлович 2006 сылтан Дьохсоҕон оскуолатын бастыҥ выпускнигар ботуччу суумалаах стипендияны туттараллар. Үлэ, үөрэх үгэнигэр сылдьар стипендиаттар өрүү ситимнэһэр дьонноругар бу күн махталларын тиэртилэр. Оонньуулаах Уйбаан туһунан, кини тус олоҕун туһунан, үлэтин, хамнаһын туһунан ити холобура аан бастаан баһылык буолан баран концепция бастаан оҥорбутун игин итини үрдээх үчүгэйдик инник курдуктары киһи саҥаттан саҥаны билэн иһэр холобура сыл ахсын. Онно бу ол ити этэн аһарбытын курдук холобура стипендия ыллым онон бүттүм эрэ диэн буолбатах эбит. Киһи үйэтин сааһын тухары холобура бу эппиэтинэс оҥостон бу кырдьык даҕаны бу Оонньуулаах Уйбаан диэн кимий, кини тугу үлэлээбит хамсаабыт киһиний диэн киһи иһиммиир хайдах даҕаны төһө даҕаны атын эйгэҕэ үлэлээтэргин киһи иһиммиир инник удумаҕалатан иһиммиир билэн көрөн бу маннык тэрээһиннэргэ кыттар буолар эбит. Хос сиэн Леонид Романов дьонун алааһыгар Амыдайга ини-бии Кулаковскайдар түмэл уһаайбаларын тутууга санаатын үллэһиннэ. Манна бар дьон көмө буолар баҕатын эттэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонун итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.